Phatar hasteo phekjaknai manwi khogwi twlangna thangthani BSF jawan rokni yago manjakha khoroksa Tiprasa sikla, mung Arjun Tripura. Bini yago naitugwi manjakha 75 botol cough syrup. Patimung Goskamar Batisa Colony amchaio. Hasteo salbrumno kwrwngsaya kwrwngsa amchaio phekjaknai manwi manmani patimung nukjagwi tongo. Abo kunu kwtal koktwmaya. Abo hai kheno chasal hor diporo phatar hasteo phekjaknai manwi khogwi twlangna thangthani BSF jawan rokni yago manjakha khoroksa Tiprasa sikla, mung Arjun Tripura. Bini yago naitugwi manjakha 75 botol cough syrup. Patimung Goskamar Batisa Colony amchaio. Koktwmao saimankha, huijak koktwmani bisingtwi Piyarbari thanani police rokni thani kaisa koktwma sokphaimani, khoroksa Tiprasa sikla phekjaknai manwi twiwi Bangladesh hao twlangna nai tongo hwnwi. Abo hai jorano Radhanagar BOP bwskang amchaio BSF jawan rok bono romwi narwkmani koktwma. Bono romani yagulo bini yago naitugwi manjakha 75 botol cough syrup. Patimungni yagulo Piyarbari thana police ni yago yapharwi rwkha bono BSF jawan rok. Paithago 22 clause C clause 2/25/27/A/29 NDPS Act kerongo FIR naharwi 1985 number thepai tal thamni bagwi police remand rohorkha bono Belonia thanani police. থানাধীন বিএসএফ থেকে আজকে আমাদেরকে একটি লোক hand over করে, যার সাথে 75টি কফ সিরাপ ছিল। তো ওইটা আমরা অ্যাকর্ডিংলি সিজ করি এবং ওকে অ্যারেস্ট করি এবং পিয়ারবাড়ি থানাতে একটি এফআইআর হয়, যাহার এফআইআর নাম্বার 52/23। এটাকে আমরা আজকে ফরওয়ার্ড করেছি 3 দিনের রিমান্ডে। রিমান্ডে আসার পর আমরা ইন্টারোগেশন করে দেখব মালগুলো কোথা থেকে এনেছে এবং কীভাবে এনেছে এবং কোথায় এগুলো পাচার করছে। নাম কি স্যার? ওর নাম অর্জুন ত্রিপুরা। বাড়ি? বাড়ি হচ্ছে রাধানগর এলাকাতে বন্ধ করুন। Bureau Report, Chini Khorang.